Tanggal 10 di bulan Januari naik ke bulan nama tu perjalanan aki seorang kosoku si holhi tu hawida unang setagi so jainang na burju
susah asiroha payan denggani basa museri tangan baru dina sahuri am tokto museri tangan baru dina sahuri am tokto museri tangan
kita makilala narotungo dutabe ibarukiyon ng doho Basaulian rata bolos dosulit nanggohon ragam ni namasape margati sori rotahe namtamon sari-ari nausang bohado parulia hota jaulat niriado basa orata nong managda Tuhani bohado parbueniha porsea hota soa Kristen hitane manang nahola si palesendo nasay marhata Tuhani tamat kong tasukupe nasa dirita jala marbilang-bilang kita tinggal bohado nasa lelengon pangalahota maradapot dong jalmai atatabotong paungahon nasaroha bay masusan pudope mata niyarita unang tabahepe kiot niroha dingalusi sa tokina asa karuli tasogo dialiha sapura reai jala pardot parnapuna ngoluna sora sudai Namtamon sari-ari nausang bohado parulia hota jaulat niriado basa orata nong managda Tuhani bohado parbueniha porsea hota soa Kristen hitane manang nahola si palesendo nasay marhata Tuhani